Kardom kadokave aphan sitame, bangso a-video along sonni aputhak ilitum chethan nang. Eson abangke Faridabad along abirta. Inut private school teacher, inut arloso dolo, alangli ningkan 30 vet lang. Alangliphan school angbong amatsi bang 350 student do hadak, lapen ke staff ta dolang. Alanglitum athengno amatsi apran armutdet amat kachui. Halaso abirta sitame chethan nang. Lapen ke ilitum isi abirta chethan nang, lake Jharkhand abirta. Paper leak aputhak ke kaike sitame ilitum arjupon longlo, lapen ke aron sitame ingtang kring pen selam pon-elo. Puvoiphit sitame paper leak alam puthot arjupon thu longlelo ilitum. Lasi alanglitum sitame protest dopon bomlo, hunger strike kedeng abang sitame dolo, labangso sonni aputhak ilitum chethan nang. Neli men Mukut Kramsa, nanglitum jongsi neli channel subscribe ik-e-lang pulo tangte subscribe pon iktha. Ilitum prekjam prekjam alam ilitum chethan pon longji. Faridabad abirta alam abangke lasonlo. Bangso arloso amen, alangli men lake Sandhya Karhana. Ningkan 30 lo, arta abangke. Alangli class 2 student atum aphansi school mate lo kethan than. A-school amen lake Saraswati Senior Secondary School pulo, Sikrona pu adim along. Alangli kaike ason adap aphrang school damlo 7:30 along. Alangli school lelo, lapen ke class tame enlo. Lapen ke inut amonit alangli men abangke Amit pulo. Isi pe kelok pen amahang sitame chiphunghet. Alangli hadak school along damlo. Lapen ke student atum aphan sitame chetong lang. Karhana mate bangso teacher abang konatsi dolo pu arjulo. Lapen ke inut banghini staff atum sitame chetong lang. Mane la Karhana bangso teacher aphan kepabarji aphan. Pen det aphi abangke alangli class envoi ahutsi ludam chok amat sanam thorlo. Lahai kadokave ke CCTV footage alongsi klangpon laplo. Ladet pen aphi san thor aphi abangke kadokave la bang 350 student atum athengno amatsi tok lulutdetlo. Kadokave pen chai 25 ne do pu. Mane long 25 ne do ketok. Lalo pulotangte kerengji abangke a-chance avepinlo. Alangliphan hospital ke aphi along ponlo, setame reng un-edetlo, alangli apran damchelo. School along pulotangte la gate along ke ilitum security guard thekpon longji, town city along abangke. Setame halaso ahut abang hala security guard setame gate along tontedet pulo, along kaprek asai do kamon alangli damjui. Amatsi alangli along kopi tong kedo ne, kopi tong kevan ne abangke check dun abang avedetlo. Amatsi lason alam abangke phonangkoklo. La long 25 ketok lulutdet lake 30 second e 40 second ne anvetpo. Bangso teacher aphan batai 25 ne do pu tok lulutdetlo. Achethok ta tok lulutdetlo, aning along setame tok lulutdetlo, lapen ke apok along setame tok lulutdetlo. 40 second angbong, 40 second angbongsi batai 25 an alangliphan tok lulutdetlo. Hadak school director Tejpal Sharma pu alangli men abangke, alangli abang kerapdunji aphan bor-ilo, adungpetlo, setame alangliphan setame kepathiji pulo. Amat alangli setame khaibong kenamji pu amat katjuilo. Khaibong kenam ahutsi halaso kepathi abang mate la Amit ningkan 21 abangke hadak adim aklong pen abangke katlongjuilo. Bangso aputhak abangke police atum aphan birta palilo. Alanglitum ri tarliplo, kejutsi ke alangliphan setame nep ingnang ponlonglo. Halabangso kenep kangnang un ahut la Amit abangke mate la kepathi abang, alangli abang along an setame abang longlo, lapen ke alangli achoi setame chelarle langpo. Bangso achoi along setame avi saidelo. Non isi ilitum kachini kangtung abangke kopi apotsi la Karhana bangso teacher aphan abang pathilolo Amit abang. Alam abangke thangta kali. Alangliphan aphrang pen ta chinilo pulo, ningkan 2 ne do pu bangso teacher aphan kechini la Amit abang. Lapen kaike setame chongthuiver titi pu. Mate alangliphan harassment piver titi. Amatsi bangso teacher abang setame alangli aning thisi alangli pulo, jongsi next time nephan lason nang disturb lo pulotangte police along FIR kipidamlo, mate lamhoi kipidamlo. Lapen det aphi abangsi halaso alam abangke pulo. School along amatsi damlo, kadokave student athengno amatsi alangliphan apran armutdetlo. Lapen ke hala apenan, Sandhya Karhana apenan alangli abang setame news media athengno mate la police athengno setame ningje ponlo, aphrang pen setame ahoklo alangli abang, la neli hem asor aphan abangke disturb ver pulo. Lasi alam abang thangta kalilo, la Karhana aphan abang Amit abang disturb piklo. Lapen det pen aphi la karhana abang sitame ingcheklo, thana along report pidamdetji pulo, halabangso aning kejangje apotsi la amit abangke apran alam mutan. Lasi kechokche ke komatlo, theklorlo, amitlo lake, lasi alangphan sitame murder case si pabonlo. Jharkhand along abirta ke lasonlo, hadak paper leak aputhak protest dobomlo, athe la April 19 arni abang alanglitum la JPSC exam abangke tokponlo, la preliminary exam abangke, lapenke July 2 arni abang a-result sitame klanglo. Sitame isi alam keklang abangke lasonlo, paper abangke leak detpo lo halaso ahut. Amatsi student atum abang protest lo, bangso aputhak CBI pen investigation pame nangji, lapenke kechokche atum aphan sodak pen ingsai nangji pulo. Lapenke puthot bangso preliminary exam abangke padothu nangji pulo, hala ketoktang apot abangke cancel nangji pulo. Si alanglitum a-demand abangke lasonlo, alanglitum bangso preliminary exam ketoktang apot abangke cancel nangpo, lapenke fresh exam alanglitum aphan conduct thu nangpo pulo. Lapenke isi a-demand abangke CBI pen investigation pame nangpo lapulo. Amatsi la CID team atum sitame bangso aputhak investigation padobomlo. Lapenke la main exam abang sitame postpone detlo. Lasi thethan a-question abangke lasonlo, anti paper leak bill. Bangso a-bill abangke pachunpon-etlo, aron sitame dolo, sitame lahai kadokave aron kaselam pon chot ke thangta asai abang avedet asonsi chemandetlo. Bangso a-bill keklanglo pu aling le paper ke-leak abang kepangton unji lapu abangke kali. Lasi angthek non sitame ilitum thekponlonglo, bangso a-bill abangke paklangpon-etlo, aron sodakpo. Hadak komatlo le paper pa-leak abang sitame jail kedo nangji sitame ningkan 10 do nangpo, nani 10 crore an fine pinangpo, dolo, aron abangke sodaklo. Voiphit sitame bangso paper leak abangke ingtonponpelang. Lasi lahai kadokave aron selam abangke mesenlo, neli jongjong kematha ke, sitame hala process, question paper setting nangji a-process kopi koson ma hala dak sitame kelang chari nangji kenangsot. Sitame lahai kadokave ke alanglitum sitame matha thekthaipo, klem thekthaipo, sitame kopi koson e-paper abangke leak det titilo. Laso ajoine isi adhek atum abangke hunger strike doponlo. Devendranath Mahato alangli abang sitame indefinite hunger strike doponbomlo, non an sitame choche jumje alangli doponbomlo. Social media along sitame nanglitum ta thekponlongji. Ilitum kedamtang sitame thekponlonglo, CJP mate la Cockroach Janta Party atum sitame protest ajir dingpiklo, chiklo jon sitame chokkai kailo. Lapenke lapu-an Sonam Wangchuk alangli sitame indefinite hunger strike doponlo. Lasi alanglitum kachesong pen chun sitame chundetlo, Dharmendra Pradhan abangke chi-resign nangkoklo. Sitame non abangke alanglitum kachesongpon abangke nani a-leader atum abang chi-resign nangji abangke ningjeponpe sitame pressure dopiklo, hadak Jharkhand along ala education minister abangke pen an pressure dolo. Lasi kopi koson kopi step tong dengpon sitame la investigation abangke doponbomlo hadak sitame. Bangso kachesong atum pen mate student atum pen pachiniponlo, alanglitum protest abangke ingtonponpe pulo, bangso a-demand mate alanglitum ke-demand ason an pipetik ke pachunchitik ke ingtonponpe pulo. Lasi pene pene update dolo pulo tangte kevangji alang arni ilitum chethanponbom nang, bangso video along bang pu-an ilitum ingtonponkok nang. Chorolo nangtum bangso video kelangpon thekpot, dome thakme, kardom.